Vamos a leer siempre el manual de uso incluido en el producto de tu lavadora Whirlpool Persistent with Smart Loa para obtener información completa y detallada. Este sonido se activará la bomba de desagüe. El agua comenzará a drenarse, depende de la cantidad de agua a nivel de agua seleccionado. Así tardará en realizar el drenaje. Es normal escuchar que la bomba hace un zumbido continuo o un borboreo periódico a medida que la última cantidad de agua es removida durante los ciclos de drenar y exprimir. Deja tu like, comenta, activa la campana de notificación para recibir nuevos videos acerca de lavadoras.